បាទសូមជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលបានទស្សនាវីដេអូមួយនេះបាទសូមព្រះដ៏ជាព្រះអម្ចាស់ប្រទានប្រពរដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នានៅក្នុងវីដេអូនេះផងដែរហើយនេះខ្ញុំបាទអេនឌ្រូមានសេចក្តីរីករាយដើម្បីនឹងធ្វើវីដេអូមួយនេះសម្រាប់ចែកជូនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតកតងទៅនឹងដែលដឹងខ្លះៗនៅក្នុងព្រះគម្ពីរនៅក្នុងព្រះគម្ពីរសញ្ញាថ្មី តាមដែលខ្ញុំធ្លាប់បានស្ដាប់ព្រមទាំងរៀនជាមួយនឹងគ្រូធំៗនៅតាមបណ្ដាពិភពលោកពេលលោកម្នាក់ជាប៉ាស្ទ័រម្នាក់គាត់ឈ្មោះ ខ្ញុំអាចនឹងចាប់បានថាមានមួយនៅក្នុងចំណោមគ្រោះធិធានទាំងពីរនោះដែលសំខាន់លើសជាងគេខ្ញុំគិតថាសេចក្តីមីភាសាគឺដល់លើព្រះគុណព្រះគុណគឺដល់ខ្លាំងជាងគេគឺសេចក្តីសង្គ្រោះដូច្នេះសេចក្តីសង្គ្រោះគឺប្រកបណាស់ជាគ្រោះធិមួយដ៏សំខាន់លើសជាងគ្រោះធិណាហ្វីនទៀតនៅក្នុងព្រះគម្ពីរសញ្ញាថ្មីបាទនេះគឺជាគំនិតរបស់បងប្អូនខ្ញុំ ហើយខ្ញុំក៏ថាបងប្អូនខ្លះយល់សបនៅក្នុងចំណុចនេះដែរហើយលោកគ្រូក៏មានរបស់បងខ្ញុំបានទទួលបានការបោះសម្ដែងពីព្រះអម្ចាស់ថានឹងមានការបង្រៀនការដាក់បញ្ចូលការផ្សព្វផ្សាយនៅគ្រោះធិដែលខុសឆ្គងផ្លែកផ្លែកថ្មីថ្មីនេះប្រមាណឆ្នាំក្រោយហើយពេលវេលានោះក៏បានចូលមកនៅក្នុងរយៈពេលមួយឆ្នាំនេះដែលពេញទំហឹងតែម្ដង ពីបោះសាត់ខ្ញុំជឿថាពុកម៉ែបងប្អូនគ្រូគម្ពីរជាច្រើនបាទតែងតែសួរហើយសួរទៀតអំពីសេចក្តីសង្គ្រោះអំពីការប្រោះលោះអំពីការលាងបាបអំពីឈាមផងព្រះយេស៊ូវបាទមានការខ្វែងគុំមកទេជាច្រើនក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំសូមនិយាយយ៉ាងច្បាស់នៅក្នុងព្រះគម្ពីរបាទតែខ្ញុំមិនសូវជាខ្វូតខុសពីប្រមាណទេពីព្រោះខ្ញុំដឹងថាមានបងប្អូនខ្លះពូកែខាង quote ខកគម្ពីរដកស្រង់ខកគម្ពីរយោបាទថ្ងៃមុននេះបាទម្សិលមិញខ្ញុំបានពើប្រទះនឹងការអភិមួយបាទហើយខ្ញុំសូមធ្វើវីដេអូនេះជា idea វីដេអូជាទូទៅមិនមែនក្នុងន័យវីប្រហាបាទផ្ចាញ់ផ្ចោតដួលរំលំក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំចង់បង្ហាញអំពីចំណេះដឹងតកតងសេចក្តីសង្គ្រោះបាទមួយជ្រុង នៃសេចក្តីសង្គ្រោះជាចំណេះដឹងដែលខ្ញុំបានរៀនបានចេះហើយចាជួយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអំពើបាបរំផងយើងការចេញមកពីអាដាមដែលចេញពីសួនច្បារអេដែនមកខ្ញុំចង់ស្រាយគំនិតមួយរបស់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលបងប្អូនមនុស្សស្មោះដល់សូមបើកដំបូងកញ្ចក់បន្តិចមានមនុស្សបីនាក់ដែលបានកើតមកហើយឥតមានបាបបងប្អូនគិតមើលថាតើ ពួកគេជានរណាខ្លះពីរនាក់គឺជាមនុស្សហើយម្នាក់ទៀតបាទគឺជាព្រះមិនមែនមានថាព្រះទើបតែកើតទេបាទបុគ្គលទី1បាទមិនមានម្តាយទេហើយបានកើតមកហើយបរិសុទ្ធឥតមានបាបទេក៏ប៉ុន្តែគាត់បានធ្វើបាបវិញគឺលោកតាអាដាម បុគ្គលចម្លែកទី2អត់មានម្តាយទេមានតែឪពុកគឺនាងអេវ៉ាបាទគាត់កើតមកបរិសុទ្ធតែក្រោយមកគាត់មានបាប់ដែរបុគ្គលទី3មានម្តាយតែអត់មានឪពុកទេតែបរិសុទ្ធគឺព្រះអម្ចាស់របស់ផងយើងព្រះនាមព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទអាមែនបាទ ហើយព្រះអម្ចាស់ព្រះយេស៊ូវគ្រូសូមគ្រូមិនសូមក្នុងឈាមផងព្រះអង្គមានតែខាងម្ដាយទេពីព្រោះអត់មានមេជីវិតខាងបរិសុទ្ធទេអាមែនបាទបាទមនុស្សទាំងអស់ដែលកើតមកដែលឥតមានបាបទាំងបីនេះចុងក្រោយគឺនៅសល់តែព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទដែលឥតកើតមកឥតមានបាបហើយមិនបានធ្វើបាបប៉ុន្តែអាដាមអេវ៉ាកើតមកឥតមានបាបតែបានធ្វើបាបបាទនេះស្រាយមួយបាទ
đôi chân mình nuôi từng ao mình bỏ được sốt thì mình cướp lẹ thì lượn lên tại cái Giêsu có một tay không chân ông mình nuôi miết báp có mình nuôi để ai đừng phơ bằng cướp chẳng cướp này là bọc phong vào mình chả đây có biết bằng sai phạm đôi chỉ lục sĩ miên nhà sĩ an nơi không phải có biết nhà thầm mày amen và nếu chưa được vùng cái chọn hay xem phong sai thọp và như vậy trong phi cô nó này bị đổ này cứ chạy tôn tư năng ông phi chim phong về Giêsu thả tá dương tôi luôn tua trong phu phật ông giảm mất bà dương chưa phật ông bà dương từ dương sa mạc giảm mất nên phê đa dương mà nuôi mình nè chẳng xem bóng bóng ọc này mình còn chưa về Giêsu Christ dương mình bạc hay là phê dương chưa về Giêsu Christ hay dương luôn tua phát hiện ta ta luôn tua cứ chìa vậy luôn tua mình đi tha bóng ổn bà ai dùng lực trường cung cho bật nét phát thiếp hai người dây căn bệnh ta là Giêsu ơi tụi mình cùng mình bạc tụi mình cũng phát hiện ta cố mình bạc khi mình bạc phôm bà ông ọt tụi bạc tụi mình cùng phôm bà ông thua chi bà ông chắc chung chi bà ông cổ đó tụi mình cùng hay tụi cũng chưa ta trung cư chi bệnh đại bàn dương một phần cốt lưu chân sáng hai bệnh khai trai mốc tụng rụt lăng bình bà mai trả bệnh đi bà hay dương ạ thành dương bà ông cho cung chật nụ bà Giêsu nâng chặt bà ông nhận đã bỏ sắp phong bà ông đã chính ông bị bà bà đà mốc dương một phần thật nước nông chứ bà phong dương thua chi bà ông chá bà bình trăm rụp cái thua chi cru thua chi phát ra bà phong dương bởi lại nếu bà đại dương tụi tôi chưa bà Giêsu Christ bà dương bà bỏ sắp bà dương ạ mấy bà nó chung bù bà tiết bà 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 đại bà bạn có tốt tốt hơn dương ta em ghét đại dương thua rùm lốt khó hơn khức vì này phong bà ông bà bán rụt chào bà bìa thì đã cá bà chấp bón bông thật ảnh à cụt bà nếu cứ chức báp đại thua ấy ai thật lệnh ngồi rụt thì phụ dương môn tử tù có bà ông chá bà Giêsu Christ chỉ bà ông chá chỉ bà đại bà bộ bà đá bàn chặt đầy mò tại bà nếu dự bà tử tù có bà ông chí bà ông chá bà xin chứ bà ông chưa phliêm slap phliêm bà ông nâng bà dây xa mà ô tô một tích tới phát thanh xua đôi chân này chọc căng cho mùi nâng phát ông chá bà Giêsu bóng đài bà cháu mà nét đá bố tha phát ông chá ở xung nước chăng tu mừng cung phong bà Giêsu mê một tu phliêm nét nâng tới nơi phát thanh bà rộng phục cho mùi nâng chông lực này bà đôi chân này có một trời ca có một ổn minh bê tới chân mùi tức có ổn minh bê tới thoại bình cung thay xa thay tức có ổn minh bê tới thơ bạp mà đoàn tiết có ở trời cao luôn tu một đoàn thì rút có bị ảnh thị trong cao chân mình dễ bẹp đi mình vì bà hạ bọc ôn được kháng đi cài bẹp đi được kháng sở vấn đề thì bà còn thấy vì chìa ở với đại dương bàn mơ khơi nhạc chức bạc một khống và cũng bị hông bất tích cá môn đại bà ông chắc trúng phai vì nhiên bà ông ta càng trở bởi đạo mình ok chúng ta xin kháng tí bì đại cất đại nếu bây giờ bọc ôn chưa bây giờ xu hài xôm chiêm với Giêsu liên soạn bạc bọc ôn hay bọc ôn mình chung một cốc nữa không mình chi chờ vật mình sức bà xuân chỉ sạp phim mình sức lăng để thang phù phim thay bà đại ông chắc đọc nhìn dưỡng và lăng dưỡng tại các sạp phù phim cho nên bây đại bọc ôn bản phước bác sai láng bọc ôn ở rúa mà cho lắm đại phước bác đưa con nó bình to ta mình sai đại bọc ôn học thứ bà nẹ khá lùi tới bà nẹ khá bà ma tới chê tới bà nơi tà mình rồi có bạc na xin tiết bà chỉ trả nợ đại bọc ôn ai khơi mình tại chiêng sai sắp hạ sắp chuẩn nói tên nơi không phải công ty bà đối với nơi bây đại ưu thọ tạc nhầm bà mình chọc bọc ôn án tạc nhầm để chọc chúng chưa bây hai người xâm mình sao tạc khai ní chúng khác bọc ôn khai nhầm chúng chê có ai chọc một xuyết chúng cút bà ưu thị hò vì sao này ác sụp bạp ní mà thạc nhầm gì đòi còi khăn ngon quát trong trường phụ mục quát và rồi có sản xe phô nơi trong Facebook ở đó và rồi có thua trong video nào mua cả đó cứ chấm mình bạc hay nếu bây giờ chấm mình bạn luôn thu bạc đi và hãy chấm sạp tử sạp ta sai lắng thì cũng sạp bạc tử phụ ta vì sao chấm được mệnh tất bạc có chức chấm nâng ai nâng châu tức nông nâng cầu thang phu có bằng tay nâng cả lại ná và hai bạn đồng vô bẹp ná chấm mình đang tìm có bằng tài nếu phải đặt cho mình to thu là hốt hay trong nơi ta chê kia là hốt hốt đó mình hay sạp hay trong áp ra chất sọc bà
Ta xong tới lưng tua xong tố của ông thì xong tới xong tố quát. Nên là xong chê quát. Hay xong tới xong tố của ông mà chá. Đại xong mà xong lại bóng ổn. Đôi con một đợt tế thích ở đây khuôn ai. Ông bố rùm lông bánh nhát. Đọc xong khăn phong về Giê-xu. Xong lại nhất chất khăn ở đây khuôn ai. Nhưng chẳng nói trong lại này phải cập bí bàn dây dàng chức ba. Bóng ổn trở tại xong tố hai lưng tua bè mà đọc. Mình mới lưng tua tụi tui Phật Giê-xu chỉ bởi ông chàng mà đó tiếp. Đôi ca đại dương mình toàn chư bởi ông đi. Tại sông tố nơi tùng vừa đại dương bàn thừa khó. Có biết đại dương chư bởi hỏi. Bởi phân chí nẹ bồng nẹ na mà nẹ cru na có đau đại bồng riêng. Mình mạch sông tố thì chôm nì dì đau chú bọc lo tha. Kinh yên rung đau nì dì đau chú bọc lo tha. Nẹ nó bồng riêng khó nâng phải bình tù Phật Giê-xu. Hai bọc ô na đã khơi bọc ô na bồng riêng đại biệm ni. Phôm đà chênh ở chàng ngài. Miệng nằm nàng ở vầy. Chúng mình phốt khó gồm phí chẳng tí. Chúng mình bỏ bỏ mơ tư không phải gồm phí mùi dư hàn cho phụ mùi khó bằng buồn. Chị xâm bột. Chị xâm nê tí phí phong lục dư hàn. Tại vì chị xâm bột tí mùi nữ không phải gồm phí. Tại mà đó. Bà bác xâm bột. Tí mùi xâm nê tí mùi cư được đồng lọ. Xâm nê tí phí, tí bay tí bốn cư chí xâm bột tạng bầy. Bà hay xâm nê tí phám cư phí bị vô rộn nặng. Mình chẳng ngay bỏ bỏ. Nếu bây giờ sở vết Johan có pháp sở phê tới phụ trường nùm. Sao sở bốn lúc sở phê tới căn đàn á? Sở phê tới nét đài chư. Mà mình sở phê tới nét mình chư thì sao có chữ bạc. Nhưng chẳng nét mình chư đại thước bạc. Bà phân chí nét bằng riêng tham mạch phong tố thiết tì. Mạch luân tùa mạch phong tố bóng thiết tì. Nét bằng riêng khó. Vì bố sở vết Johan đài cho khơi ảnh á của tất cả mà pháp tam và ông cha phê chí phu mà thá áo luân tù bạc. Thầy bọn thầy sao viện mình khăn đôi chiếc với Giê-xu. Bọn ôn từ mưa các công ty bị vô nặng. Chủ phụ mùi là khô tạo đo chủ phụ bầy. Xong bốt mùi chấp bắp. Sau xê tại căn trông trong nôm phạm phì. Bà mình lại đi xê thi tì ra bà episode cho đàm. Bọn bà bảo mình chắc Giê-xu mò đầy tuộc. Ôi tạo lọc bài cả rồi. Bà, ở lươn tu hai tập lập bài thòi. Rồi dạp, bà các đang ăn chạm chạm ổn chạm chạm chạy. Nên thay kê này bắt bóng sẽ đi xuống tụi. Rồi cô bắt bóng cho một đấng tam bọc ổn cắt sài. Tại bà bóng bóng cho anh hói, cứ chọc bài. Nhưng chẳng, mình khoa thao bóng ổn khốt khó gặp bi tha. Dạ mây, tại ní cứ chi bất tất cả bà vô thật sạc bất bọc cốt nước trong tay công ty. Chưa bởi hai co bản tế nơi bản to phụ ba tiết bà đã trên bình sạch sạch xìm dương đi nơi tần lũi nơi tập lõn kênh và văn chê khăn bóng ôn bà mát bóng ôn bà bạc bụ nị dung bà anh chỉ cho ra bà hà nụ bà kỳ bà thật phụng tố bà phân chứa bóng ôn thư bạp dạng krak krai lưng tu tay mà đò hai bóng ôn thư bạp dạng krak krai lút nơi tần lũi plon tập plon bà nơi bây đẹp bóng ôn slap tờ. Ta là cô thân phương mình bình bởi phân chế bóng ôn. Bóng riêng kê mình ai phùm tố. Xùm át ở đằng khu nạ kê thua khó tí. Chẳng thân phương mình bình sợ tài một nốt đá. Trên miền tư mình kìm nốt đá bình ấy. Còn lúi tựa đó nó có nơi ta. Chỉ đọc có nơi ta lúi có đang khó phóng bộ. Ất mình rạp ra kê ta khó phóng mạch phùm tố tí. Chẳng à phát kìm nốt nó khai tư chí xin nằm độc nó không nhận bỏ quạt. Hãy bình bình rạp ra. Mình nốt đang ớt phát tình bạp lựa ta phải dịch phù mùi tí. Bà lướt lên ta phải Giê-xu mới thì bà được xem bắp thì bố nhắn bấy nhạc cao mọi mình bạp tại vì nhạc bàn thơ thử bạp tại bà ông cha Giê-xu bàn cao mốc ít mình bạp hơi mình đã thử bạp bà được chứ nế bố bốn bà cầm phí bạp bà chìm bà Giê-xu liên xâm áp bạp là dương mình chư bà chìm đồng năng đại chìm đồng năng này con chìm chì sổng máu này con chìm này trời máu nộ. Cứ lực bạp đặt được cái bạp để nộm như thế này. Có một tay bà nơi không phép bí sĩ trả trả bằng pháp ẩm phí bạp bầy. Bà dành bố trí bầy bà. Thầy mình chào thấy có một tay đã thông thông kì mình khổn chiếm bà. Mình cô hay nâng phục vẻ. Bọc ôn bà nên mình có một tay bọc ốc lá. Chưa hãi ta lọc tới chi mình bà tới thoại bộ cung. Bà ở rộng rẽ đặt ta ít xin phiên tiết. Giảng núp mình nên tha bọc ôn ta lọc từ xì cầm ổn. Bọc ôn từ cho chốt phai bằng cung mà đã xa tăng thư chế bè mà đó. Tại sao mất phải ta bọc ôn
nó khởi ông mà phải mình cùng bây giờ phù vinh bà bằng ôn từ phong tự ở phục bằng ôn rồi bảo bệ đà tụi mình cùng lâu tụi mình cùng sau bạn chơi tụi mình cùng từ rồi kì từ phần kì bà mình tục chết vào ông tụi mình cùng phong tự chứ mà phong như dương tập một vinh hay dương ở phong tự bệ bà ta bằng phục cách tầm tới đi bà không cầm vô khô kho của pi dương không vô trong cái bên kho của pi này nếu bây giờ bằng ôn bà khuyên kho của pi bạc hà thôi chứ khiếm vô bồ bồ kho pi nhỉ chẳng mệt còn tay nữa bây giờ kho pi mới thà ta phơi như thế phong bỏ ôn bạn để thay kho của pi này bỏ ôn thì mình xuất bạn để sát lại khả chấm lại là tâm tới cứ dùng tặng pi một tấm hai đà trong cả đà khả này co mình khó khả này co mình khó hai tới đem ra mình tu ra mình tu ở châu vị tí ra mình tu mình chỉ sát hai đà trong cả đà ní cứ chi rồi biết để bom ôn từ mưa không cả công ty hay cắt sai ở bàn thờ trời cho nên bà trong mình coi tàu bom ôn bà trên pin này cài na kêu ra tí coi bàn tay kêu đã thông miền kia cực đại bà buộc ra thông kia cực đại công ty bồi sơn nên cái pin chân nằm ở phòng một hai buồn hay kêu nó bom phong nhóm hay kêu nó bom kêu biết trong cứ chụp ảnh bồi sơn hay bom ôn khơi và sân chỉ riêng Atrica lùng tụ ba một đó tiếp bà bà dương chẳng lắm thơ khó bà đại sản sẽ bà dương tế bà bóng ôn ai chẳng hay lúc cháu thì bóng cổ phí bóng ôn đọc nhiên nên cổ phí cho hắn mũi khó cho phụ mũi khó bằng bốn bà hai mũi tiết để chúng ta càng đọc mây nâng chúng ta chúng ta bóng ôn đọc nhiên bà ông phí lúc cho hắn bạp tì cục nhiên dơ cho lắm tha dù ham áp tế bằng tế ba ông muốn đặt lơ về Giêsu sông tô với tất cả nó cứ chỉ ca chỉ mũi tắt phong về Giêsu chỉ cùng rู้ này để sự kiện mà men ca prai chết thì phụ về Giêsu tất cả prai chết đi rồi phụ về Giêsu thua tam bổn long bảo vô bổn long phải hạ tế bảo vô bị đa chặt tăng bị cao độ hậu tật đó bằng sạc tại dương tế để cao mà đã thua tam bảo hạ tế này bảo vô bị đa chẳng chịu bị hại nó còn mà đo mà cao lại chúng trong giai đoạn phương miền tu tham ách chưa thưa một đoạn chi tham ách cho tục chi cùng ru nên sẽ được sạch được và hãy mong muốn bỏ bỏ lang cả sai tha dù tha còn thông ở miền nào cái thông như có thì không mà đào nó đại ca bị sợi chúng mới được tha về những phu đại ca bị sợi Maria mà nó tổ chim dù han đây đố cùng đặt mong muốn đố phát cùng đặt trình rồi dắt mình tốt nơi chúng phụ phải ảo mấy chả và phân nhập bóng ổn cực thang dù hà thông ảo ta mưu cọ đẹp cáp đi xe cứ tốt chinh dù hà thằng ổ mình chẳng xung mấy ta phải dù xuống nơi dù hà này bóng ổn chứa khó hơn vì phụ dù hà mà thông dẫn đi hai xung mấy ta bác sai và chương chọn sai và chương bóng mình sắc xong bóng mình chẳng nít ra cực bí mà bạp hai xong đấy trên bí mốt bóng dù hà bạp ít đấy tèm đó bà ở cung bao mà cha sừng khâm tha bảo bố chặt bón trồng nốt để cho bán rượu có hai ấy bằng chóp đi video này tới bảo bom ôn na và chồng vi bờ ha khi ông đòi xa đòi sầm đây nước non cá kho phong cá của mình bà chôm xôm lại xa sét nâng kho tới đại toàn xôm chia viên ca của bạn mình nghĩ cả vi bờ ha bà ca tầm lại cầm hố ca bằng tốt bằng áp ra bị ạ sổ rúa nơi không bằng đáng Facebook hay video này chấm nâng post nơi không channel ra phong nhóm hay chấm nâng xe ta nơi không group ra phong Christian cứ nơi không khmai Christian page hay nâng Cambodian Cambodian Christian page tại pi này thì hay bà bom ôn là để dốc tư post chấm mình lưu tật chất tại bom ôn này mình toàn chưa bởi Giêsu bản khởi thì vì bố kia đừng mình nghi dỡ hay anh dỡ cho lắm ông bí cố bổng lo lấy video này hay bỏ ôn á đại mình bỏ lỗ mình dỡ hay trong sản xuất vận thêm xem đã lên từ sập được đi đồng mình bỏ ôn ai nhưng à khỏi một trận tốn và được cả trong chút những gì kia có bạn được chứ đấy trong đó thay là mình fan class và phòng nhóm để cho chết tam đan share id được phòng nhóm và đầm mây nâng chạy phải tỏ tử nhạc chấm đông thác bóng ôn khá đại cầm bóng chỗ ca phí sức đây bất có chỗ chết hay nâng công chỗ video này phóng đại
để chế bom ôn anh được không bọn đang Facebook nó phải để bom ôn mình dưới ông pi cùng được khnì đang bom ôn mình đã score cho được khnì form bà sống đa đòi họ phải phòng bệnh bệnh nhân bảo bom ôn đặc hà bom ôn đa đòi tâm trai ni cô chị tâm trai bom ôn còn ta sống đây bom ôn gì chính mốc đặt mình khnát đặt mình phải sánh mình chạy automot bà mình chạy mình thấy phiếc bà trong vi pro hai kia hay đập cang lực đập cang chỉ mình đang phun ấy bom ôn phun khói bà xem anh phó chỉ rút chỉ ra để tôi nâng tao để tôi nâng bọc pe để tôi nâng chim bà cho cho vì đăng khu cho bác nà thà vì chỉ sử dụng phong về dịch vụ có bằng tay bộ phê bóng ổn ấy nếu phê đã bóng ổn là bộ phật khó tăng phê bằng tu có thể khó đòi tàm để xe chim để xe xe chim phong quát mà mến mê nê thá quát chí mà nụ khó chồng tì quát cứ chí chim đã thua khó khai từ chí chim khai khai từ chí chim khai từ chí chim khai từ chí bộ phê và côn bệ đa tai bộc bệ niêm phu mạch trái đái phần tai ắt mình bình bạn được thế nhà khác có thua đói chấm nét bằng một tiếp được thế đã bọc on đài mình phải đăng cú số mặt chia sải hái này nó có đói ắt mút đăng sực đây sẩn lại đau chết sụp hiệp bọc phân chia bom on cất thang bọc on trầm trớ bom on mình chấm nét đăng trầm trớ cô thị trầm trớ co phần tai cả di chân người bị sầm đầy rồi học bọc ôn và co tận đói đôi chỉ pư pu hạ đồng mán à phê pư đạp tư thưa ao kỳ chư xa mình để hạ bọc ôn thưa một tâm thời tì và phân chia bọc ôn thưa đạo dịch đây sẵn lành bạn nhẹ đại khăn dương con đạp tư co tận chạy chật đài đẹp bị đạp thá bà bị sầm đầy đại phật tôn nói vía thưa ao ý bà chỉ tham sát đạo phần lần đài để xét nông đại cấp pi sơ pi sức cho mình khô trong bị tế co phần tái bom ôn khác bạn đằng hời bà tha bị sơn sơ tôn sao tóc là sơ tôn bà rừng ngọc phía đây cùng hàng bàn để xét đại tao dương thưa chuyện đại tâm tư bà cất thạch khôn thông nước không sơ đây chùm nứa phôm đại xa bị sơn đấy bà phôm đại xa để giả bọt bàn tâm tư hãy cho mình khai năng bóng chút bom ôn nào mà nhé đại nên giữ mình tâm tư ngược lại bà ở quân ông rong mà bà xin cảm tha vì ôm mới ní mình chui bom ôn ở kia đã trầm trời lặng bình bà hãy bảo xin chui bom ôn na cơ tha trong này giờ mình trầm trời tí ai đừng mốc chút trong lại to dừng rốt cần lại ai được than to bây chút bây cái cho mình kia phát thẻ tất phật có bán đam mê năng tổ tu bàn ca bao sống đấy xung cả bao sống đấy vì cái nhân bồi phật đam mê năng bằng hai phật đã trầm trời bom ôn ở kia bà bom ôn phương nâng không phải chúng ta bỏ bột đa trầm trời bà cũng khai nâng cho phá rạp cảnh sử dịch vật được chứ nế bà phá vô bởi đá trùng chắc với dưới phu mốt đàm mới nâng phục cốt chung nâng bạp nâng ọ áo ta mình núp bỏ bột náy bà tu chỉ kê chả đặc kê cư chìa phẹn nghiêm bà phà tăng chom nhạc lá kê kê tiên đá có thức vực khô bà có chi bộ bè nhạc lá cư chìa khôn kiên vật bà cọc phá ta chìa mình núp đẹp rết trong ở kê bà phục tình ọ như trên sông ở đất than ở nhẹ đại bằng ôn cả thai kê chi của bè đại kê cư chia ở chợ trọ mà được chứ thì sao ở nước trong bàn khơi trong bàn sọ pra phong đái hay trong sông tu đặt trong sọ bàn pra hay trong nông bàn pra tiệt tí không cái vi pra hà tại bờ không can vi bo để giấy và sông lướt tức chết thưa đòi việc đây sẽ lánh hao ý ở chỗ vị khi ta ra bằng phong kia trong môn sách sách comment đại pro can sách sách comment năng mình chơi pi phát comment robot hàng hàng không robot phong trong tế mình chơi chỉ chỉ tận á bị bệnh đâu robot phong trong lòng tế ban chỉ trong phơi video mới ní chia video ti bay robot phong trong video mới ban release photo hai để tôi nâng ông nói ti thao ra video ti pi mình tôi ban mình chơi tế bị pro chia video bom pho lượng từ chất bom ôn cho room được không cam thí dụng với chơi file mình ó sẽ bên kia ba hãy nick cứ chia video ti bay để trong phong chỉ xa chia tận chỉ sao thì nã cầm tay nhưng được thực chất hay trong đường khoa chúng ta được nóng hay là bao tiền thì trong một khoa chỉ sao thì nã ấy được không vô account Facebook của khoa trong thì bà xung và ông cha và tiền bố chụp kia nơi video coi cả tiền họ cũng đọc ông cha của Giêsu để sinh kêu họ cũng ra bộ bệ đà đại bàn và tiền về bảo phật đã sinh thật được không đối chất trong đường bảo ôn được học kia Shalom xung chụp video.